Kachinghon Karbi Solangdo arat do-an aphan sitame neli Sami Julie Beypi ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Pini ilitum kachethan damji lake Ronghang Rongbong aphuthak. Tangte angton pen chethan dam-iklonang. Ronghang Rongbong lake Karbi akhei atum kedo jongjong lapuchot kalisi, Karbi akhei ajutang jubat nim rokom pen danglok, Karbi akhei along kenangsot lapen Arnam pharo kirim adim pusi hokponlo. Ronghang Rongbong ahavar along lake Karbi Recho pen danglok pinpomar atum aboha binong. Bangso Karbi Recho atum boha kedobom Ronghang Rongbong aphan sorkar pen ko-an akerap kipi ma, lapen Karbi anim rokom kirim atum kedo kethak ko-an akesung ma, bangso aphuthak klardak alamthe kelongji aphan Karbi Anglong Live ahin pen adim along an humri damsi chingki chethan padodam. Lasi arju senang nelitum apherangke Bikrom Teron along pen. Kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen exclusive report, ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kepaklang pon kangtung mang lalo. Ilitum man pen kethenei, ilitum kachinghonnei. Non ilitum kedo abangke Hamren ahavar si dolo. Labangso Hamren ahavar along ilitum hako pen kedo Ronghang Rongbong labangso ahavar si dolo. Ladak abangke ilitum Karbi Recho lapen ladak Ronghang Rongbong along kedodun Lindok Teron lapen Lindok Rongpi, Kiling Lindok lapuson, ilitum labangso Karbi Recho, labangso ladak artu ketom alongsi ladak do, non neliphi kedo abangke Karbi Recho atum si dolo. Lasi ladak kosonsi nangkeplang ma, kosonsi labangso artu along ilitum Karbi Recho nangkeplang, labangso aphurkimo ilitum Karbi Anglong Live pen ingthum damji aphansi nelitum vanglo. La neliphi ke ason ason dak panchayat, Govt of Assam mate Govt of Karbi Anglong ahin pen penang an akerap sitame pajir ponlo. Ladak thengpi thengphang pen sitame hako thengpi thengphang saidelang. Ningkan 500, 100 sose thengpi thengphang saidelang. Labangso artu along ilitum Karbi aphurkimo angton pen ilitum ke kachini akenangsot dopiklang, lasi lapen ladak adim ta otek boso hangjo, lapen adim ta ingsampik, lapen phusar phisar akai ahut pen kedo sarpi sarpo atum ladaksi dolang non mata. Alanglitum ladaksi la, le Recho atum alongsi alanglitum sitame dodunbomlang sarpi sarpo atum ta. Lapen la neliphi lahai monuments mokha ke non hesi chu kedamtang aningkan aphrangsi la keparjaplo. Lapen lake Riso Terang abiri dovan lo. Labangke Riso abiri dovan lo. Labangke Cultural Affairs June 2010 aningkansi labangso asai hem abangke ingpu ponlo. Labangke specific scheme 2007 mate 2008 aningkansi labangso Cultural Affair Karbi Anglong Autonomous Council ahinsi labangso Riso Terang abiri adovan abangke kimrang ponlo. Lapen lason nangthaksi dui-olang neliphi paklang pon ingtung mang lalo. La biri arnam. Labangke biri arnam mate adovan lo. Labangke labangso kekim kerang abangke atarik arni dak tok ponpe sitame lalo arnam abiri mate arnam adovan lo ladak abangke. Oh, non labangso Ronghang Rongbong mate labangso recho kedo adim along la neliphi ketheklong abang ke lahai ke Dibak Chiri arong puta pu. Lahai arong ke lake non happen kailo, ningkan 100, 200, 300 lapuson lo. Lason athaksi penang an arong do, lapen labang ke Jayanta Rongpi MP do ahutsi labangso a-scheme pen, alangli MP scheme pensi labang ke lapusonsi tovar donthon ha aber an lapuson donthor dolo. Lapen neli nangpaklang pon ingtung, bang na cameraman aphan paklang pon ingtung. Lahai ajangkhong arong ta non happen kalilo, penang an aningkan dolo. La angkur kelang pen ta chini ilitum. Labang ke Karbi Recho adorbar. Labang ke Ronghang Rongbong labangso adim along Karbi Recho adorbar. Labang ke chu kedamtang 2007 aningkansi lake Biren Singh Engti MP kedo ahutsi labangso alangli scheme pensi labangso Karbi Recho Dorbar asai hem kim rang ponlo. Lapen ke lahai traditional, labang ke vo maino lo. Labang ke vo maino, labang ilitum Karbi alun temo along sitame ilitum ke vo maino do, lasi ladak labangso Karbi adorbar labangso symbolic ke ladaksi paklang ponlo, lapen ke neli paklang pon ingtung la, neli camera paklang ponlo, laso angsong abang ke ilitum Karbi chong pen nok labangso symbol si ladak Karbi adorbar along labangso asai hem along lapusonsi symbol isi bi ponlo. Lapen neliphi la lahai hui thengpi arong lo lapen la nihang nijang apu kadokave east west kadokave sitame labangso inglong kilir si lapu komchen lo labangso havar ke. Lasi nangpaklang pon ingtung. Lake Ronghang Rongbong mate dak Karbi Recho labangso artu along kedo abangphu abangphi atum lo. Lasi alanglitum non jo non ke an kecho apor nangle lo. Si alanglitum ahan phule lapuson helo jo. Kopi ahan lo chotun bom? Pi ahan lo chotun bom ke phi? Hen ahan ma? Hen pen pilo? Thangta ave. Thangta avelo? Ave. Oh. Hen kalang ta. Nangmen ne nangchethan un tha. Senglopi Braki. Oh, nangtum abang ke. Oh, lapu ke ante Senotpi. Ele pherangkepi lo. Oh, pherangkepi abang lo. Ante nang ke. Hala ke amen ke. Pherangke abang. Oh, nang abang ke pherangke le he. Non ke nelitum dobom abang ke ladak Ronghang Rongbong, dak pherangke ahem si dolo. Alanglitum jo chotun chodang ahem lapuson helo jo. Non alanglitum hen ahan si chotun bom pu. Ante lapu, Ama sini le bang ne sapi ta kom e kara de photo. Oh, ante la nangmek chechar ma chechar che? Chechar o. Ante la nangmek chechar aphan nang mami aphan akerap chohanglo ma? Thang ta thangdun det the neli ke. Oh. Dak kedo ke neli pini pen an ningkan 12 kedo lang. Ba ningkan 12 an lo kedo? Neli ba ningkan jo lapu pen ta keto ike. Oh. Ama neli ba kan neli so ma phiya. Oh. Neli pinam ta ingdeng do kachita. Oh. Non asap sabara chetong yo. Lahelo neli kachi-ok neli mek ave-edetlo. Oh, ana lalo, keso lalo, lalo. Poto. Ante non ke na, nangphan ke mami keso chelang aphan, name chelang aphan, madu ta nangrap abang ave ma? Ave. Ave poto. Name nangchethan un tha? Neli ke Dimi pu, Dimi Tokbipi pu. Tokbipi. Oh. Nang abang ke ladak abang ke akopi arpu lo? Pherangkepi lo. Nang abang ke Pherangkepi le hedi. Oh. Dimi Tokbipi pu noi. Oh, Dimi Tokbipi. Oh. Lalo, lapu abang ke dak Ronghang Rongbong along kacherapdun apherangke, apherangkepo, lapen pherangkepi lo. Lapen alanglitum non chotum chodang ahan phule la, lahelo, asa kitili ta lahelo. Lapen lapusonsi alanglitum ke jo non ta me rihing kave ajoine, milur kave ajoine, alanglitum kangting kangsung pensi alanglitum chotum chodang sitame lapusonsi, ningkanvang kangting mati. Oh. Ami kaduti ama ave-edet jo. Jo, lama mana sudah. Paklang, lang paklang po. Jo lapusonsi alanglitum ke hako aron atang asonsi dobom lang non ta nang nangpaklang po. Jo. Oi bang tha. Ana keso. Jo lapulo alanglitum ke dak abang ke bongkrokpi ne kebi bongkrok arhet pu ta pu. Lasonsi alanglitum jo. Nang ke ape ri kechibi kado nangpaklang po nelitum pa lalo. Lahelo alanglitum kesang ahongplang lo, laso. Daksi alanglitum. Lahelo ahongplang lo. Ladaksi ahongplang lo, ladaksi sok pini ta daksi chobi pon, vang paklang pon. Jo, nang vang tha. Jo, ladaksi arantik ta dolo, asok sang ta daksi chobi ponlo. Pisabra atum kachi-um. Si ingjinso meme lake hongplang pu ta kailo, lake jo. Lasonsi chekhop roi roi si. Hako aron atang pensi alanglitum ke dak abang doverlo. Lasi hongplang le pi thekthe pusitame ahem ta non mai kiru thupo. Lapen hem abang ta kenangsotlo. Lasi dak nani le paklang pon nelitum. Labang ke vo lo. Vo ta lapusi chepangreng mon bomlo. Oh. Sang han ke konat pensi ke? Le rit dokok le. Oh, rit pensi pu. He, rit bo. Pen. Oh. Bo. Lake, lake. Rit do, hem do, bonghom do. Oh. Yo. Hadak pensi chovan po he. Oh. Amatsi pherangke pen chelanglok le he. Chelanglok. Ning chehangdet le he. Sabra jo. Sabra han theklonglo ma ning dokhak le he. Oh, choro lo phi. Lalo dak apherangke, lapen dak apherangkepi alanglitum sitame ahem arit chi-o si ladak Ronghang Rongbong labangso artu si dolo. Ladak ilitum Sixth Schedule ajakong Karbi akhei aphansi alanglitum ta nangchesongdunlo. Alanglitum le kedo adim kavedet, ahem arit kavedet lapuson kali. Sitame ladak pi pusi vang nangkok ma. Ladak ta ilitum Sixth Schedule aron atang, ante ilitum Karbi atum, Karbi kurpho, ilitum Karbi Recho labangso aron atang alangtum ta kachini kenangsot, alanglitum ta kirimdun akenangsot pu mathasi alanglitum ta ladak vanglo. Lasi alanglitum vanglo dak ningkan 12, 14 soselo ladak adi kedo. Sitame ahem arit non abang ke phrit dang asonlo. Ha kecheng ahut abang ke pu rat atum pen pu kimranglo. Sitame non abang ke ahem phrit dang asonsi manlo. Lasi ningduklo nelitum Karbi Anglong Live pen dak kevang pen nelitum anon ajo apor alanglitum chotun chodang apor si thekdun longlo. Si lapusonsi alanglitum arnivang kachesong nangsi ningduklo. Lasi ilitum akhei jongsi ningkan 100 tame dover nangji, ilitum ajutang jubat kaita rengver nangji pulote lahai hui kelangdun man pen chipi kenangsot thedung binong. Lasi nelitum kaprek kaprek ako paklang thupoplo. Non abang ke Chorang Aboha mate hanan kitun kedang adim ilitum recho pen rechopi atum alanglitum arnivang chotun chodang ahemso alongsi nelitum non arlo lutpo. Dak ke rechopi non arni kangsam apor mate non ajo alanglitum kecholongji aphan alanglitum chotun chodang asai hemsi nelitum ba mai lo. Jo, lalo, lalo. Lapu alangli ke rechopi lo. Lapen alanglitum chotun chodang asai hem ke jo lapulo. Jo. Hangjo, lapu Ding Hangjo. Rak thang an pinlo. Sitame ilitum aron, ilitum ajutang along ke ilitum Karbi ahem tun binong lo lahai ke. Sitame lalo, sitame alanglitum non kesar kekri apor arnivang si alanglitum hem karkok pen chenglok, chotun chodang pen chenglok. Penang an ajai mek ke alanglitum menasi chiklem bomlo. Lasi alanglitum aphan sorkar pen, ilitum council pen chowkidar sitame kipi kenangsot ko alanglitum sitame nangchiningri dunlo. Athema ladak abang ke arnivang si karkok pen chenglok, chotun chodang pen chenglok, arnam amo do-an ave-an jutang jubat pen kirim keklem dam pen penang an alanglitum kachesong nang, lasi rechopi pen le arjupon nang. Kosonson si ante nanglitum la arnivang kecholongji aphan kopi pisi klem bomlo rechopi? Itum ta theng klem lang, klem lo lang, achosok dam ta la non chiklo jon bak hisap do la lang nangle. Sir pen bang rat lo. Pon lo. Pen chotun chodang dak lo. Lasi ning hang aling te la pakhor ta nangrap thekthe, pa ansi ne ning dolo. Labang ke rak thang an pinlo. Rak thang lo. Ladak ke la nanglitum bang ko-an lo dak do ke? Nanglitum ke la kedon banghini nangsi lo, netum ta banghini lo. Lasi ning hang aling te arloso la ketun kedam, kakok kathek, asukidar nangbipi tangte pu anlo. Oh, lalo, lalo. Athema alanglitum ke non kekri apor. Athema kesar apor pulote keklem dam arnivang ke keso ke-un-e ta doji, lasi lason ahut pulote ubok kalite lapu hem karkok pini kacherapdunji abangpi, alanglitum aphan sitame kerappi asonte alanglitum aphan boreng avarsai lapuson pipon pen alanglitum aphan kelana mate hem karkok pen chenglok hanan ketunpi kedangpi abangpi long asonte pusonsi alangli rechopi ta nangthandunlo. Lapen kopi pisi kesung non kedo bomlo? Nelitum he. Kedo kedam ta sungkrung lo. Bang pinso aphan ke bang konse pen gari pilo mati. Ne ning hang rechopi atum kematha deng pulote la bang athom nangkir akari nangpinai alam si. Oh. Lalo, recho aphan abang ke bang council pen, bang council pen motor sitame pilo. Pilo. Chunengsi pipon, chunengsi pipon. Chunengsi pipon lang, aphrang pen lagi pipon kata kali. Ada sitame, council birthday arni. Council foundation day arni si council pen motor ihum pilo. Sitame rechopi aphan, rechopi ta man thepik. Ilitum a-Karbi akhei along rechopi man ta thepik. Sitame alangliphan sitame, alangliphan tame arnivang kedam kevang, la, labang hithi burwa kedam punon, mate meeting kedun, mei meeting kedun punon, mate kaprek kaprek ason keklem dam. Ya, ba pinso atum damlo teng ke netum abang ke nahok ta lili ta luma chipo. Oh, kalang, kalang, kalang. Lasi netum aphan ta ning hang aling pulote, council pen nangrap te, pa anlo. Kalang lo, kalang lo. Ante la, arnivang la sang han an ke kadokave ke koson lo ante, la kachinglu chingthi sabun pen chenglok, jangthu pen chenglok. Lahai arnivang konat pensi kevan van lo? Komatlo nangpipi, kosonlo nangtum kereng? Chok ta nangpipi lo, methang ti pen lo. Chok ta nangpidun bang lo, thang lo. Pinya ho chok tum ko, pinya ho tendang ko. Lahai klem de pote netum ke thang ta lo. Ho chok tum ho tendang lo. Poisa akapet pu ke netum aphan nangpipi. Council pen la rechopi atum aphan ta kopine pension ta ho, kopine akerap thangta avelang ma? Thangta avelang. Lasi ning hang aling te arloso atum aphan ta rechopi punoi senot atum aphan ta nangrap te. Kalang lo. Rechopi aphan ta kepi kenangsot senotpi atum aphan, abangpi atum aphan ta Karbipi aman jongsi langji pulote rechopi aman aphrangsi langvek nangji. Lasi Karbipi aman jongsi langji pulote rechopi aman peng langvek nangji. Si alanglitum non dak kedo phrong ke ilitum, alanglitum aphan det le kachesong kali, lake ilitum akhei aphan, ilitum akhei along rechopi do pu ilitum aphurkimo along masi dolo lapen non alanglitum ke arnam kereng asonsi dak nangdolo, alanglitum dak nangchesong-i bomlo, ilitum akhei Sixth Schedule ajakong pen chenglok, ilitum akhei aphansi alanglitum keklem kedam nangdo bomlo. Lasi alangliphan aman peng ilitum kepi akenangsot thepik pusi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame jong nangji. Lapen Alanglitum non ke kopilo ke chodang bom ke ni? La, hor ketun po pulo. Oh, hor ketun po. Recho pi atum hor ketun nangpo. Bang akam ayo. Oh, ante ningve ke kopi ahan lo ante? Itum ningve ke hen ahan si chotun. Hen ahan. Oh. Ante la parok ahan chodun ma chodundun de? Ai, nelitum bang nangthon to nangthon te ko bujang dun pula puchun nang pilok pilak an nanglupo. Pini rong asor atum pen kopine han parvo parva bonghom ta ho. Kopine han sirong, kopine han parvo parva. Na mame kanghon jinso pen nangthon bang ave pin. Thon bang avelo. La methang hok pilo. Oh. Choklem dun nangpo, chodam dun nangpo. Ha klem aling klem mo, dam aling dam mo pu aniyom rokom si padukok. La, lason lo. Oh. Sorkar pen nangrap angke. So nang supply po bang hai. Oh. Lalo dak Senotpi atum pen sitame penang an alam nangthan dunlo. Non neli aphi ke lalo langtha neli bang kami long live camera pen. Nang than. Jo. Alanglitum jo lapusi. Ahem ke jo, kasu langbom lapuson helo jo. Jo lapuson aphule, jo ingjinso meme mama. Chetherang meme mama. Jo lahai phule phukok ta lapuson si hako aron atang si lapuson si dobom lang jo. Lalo. Jo. Lasi sorkar pen kopi pisi kenangsot ma jo lahai abang ke jo. Lapen tinghok roi rai an cholang ladak abang ke. Lapen jo. Anke jasemet abang ke lalo, ladak abang ke kelang chari pidun abang ave, hem karkok pidun abang ave, ketun kedang pidun abang ave. Athema mission church along ke, mission church atum along abang ke Krijoti punon, Don Bosco punon, hadak ke father atum aphan ketun kedang pi abang ta do. Lapen sister atum aphan ta ketun kedang pi abang, abangpi atum ta do. Hem karkok abangpi ta do. Latum abang ke achiklo vang abainong sap sap pu piponpo school pen. Sitame ilitum council pen ilitum rechopi aphan, Senotpi atum aphan ladak ke do. Alanglitum ke ahem arit chi-o si ladak ilitum akhei aphan si alanglitum keklem pon. Ilitum ajutang jubat nim rokom ansose aron ban kepangtangji aphan si alanglitum keklem pon pulote alanglitum aphan kopi pusi ilitum manpeng chipirik thedetlo. Kopi pusi alanglitum aphan lahai hui sitame ilitum kerap pipon un-edetlo. Labang ke ilitum kematha keparsik nangji apor nanglelo, lali ilitum Karbi Anglong Live pen sitame ilitum pudamji, lahai ke kelangdun kenangsot. Ilitum council along, council kedo phrong atum si gari motor kevek chot, lapuson kalidet nangji, hadak si plang muchot, hadak si phi muchot, lapuson kalidet nangji. Ladak Ronghang Rongbong sitame ilitum lake, ilitum ajutang lo, ilitum ajubat lo, ilitum nim rokom lo, ilitum Karbi akhei keparengteng ladak isi ajakong dak pensi ilitum chelonglo. To, hala nelitum Piromai atum aphrang nelitum kedocheng ke Socheng lo. Socheng pen do mati Socheng kedo ahut abang ke la Bhoi Tokbi athama pen ajok mati nelitum Socheng pen un nangkoklo. Laso Socheng pen ke-o pen vangthulo, lake Hamren lo, Amselam lo, non Hamren amen kachelong ta laso Socheng pen nangke-o nangkebe, la Bhoi Tokbi athama pen nangke-o pen dak Hamren kevang amatsi hem chikimtong un-e pensi lapu Hamren chikimsar pensi kedo ahut amatsi non puta Hamren puta amen kachelonglo. Lasi ta Hamren ta do ma do pen amatsi ako ilitum damthulo, dak ta do ne dak damthulo. Tu kedamthu abang ke nelitum ha Mukhim Mulongdang along si ako Pinpo Rongsteng damthulo. Amat hadak Mukhim Mulongdang along Pinpo Rongsteng damthulo, hala dak ta ningkan isi ni do pen amat hadak pen o thukoklo. Hadak pen o kok aphi abang ke nelitum vangthulo, anpar ke dak Parok Mekai ta pu, Pidong Alum ta pu, laso alongsi do damthulo. Dak do ta ningkan hini kethom do pen amat, anke Lamsi Lindok ahutsi ako Dak Phongrong man along ako rong nangseng thulo. Hala tu dak Rongbong Rongrak along ba la Phongrong man along nangseng cheng ahut abangke alin dokpo abangke Lamsi Lindok. Tu Lamsi Lindok pensi dak Rongbong ako rong nangseng thusi ladak nangdolo, laso non Phongrong man si kipu, Phongrong man amatsi non abangke Rong Arak si pukok non abangke. Lasi nelitum hadak pen nangkepi nangkeche pen nelitum non pi pamara rong man non rong pho dokoklo. Amatsi nelitum abangke dak vang pen nangpara abangke hala Thailand kadokave ta nelitum ha Socheng pen chevanbom pu along along kedo dam an ta nelitum chevanbom pen sono dak Phongrong man mate Rong Arak along ta nelitum Thailand kardom non Karbi Recho amatsi kurusar lo, alangli amatsi ako dak chibi thusi dak non Thailand ardom bomlo. Lapen ke neli methang amat ta, neli Kathar Bura amat ta, botor sarpo ta chevan von, nelitum, neli Kathar Bura abangke nelitum ke, nelitum abangke ha Socheng pen ure, nelitum ke, la along ko-an ma pen pamara rong man kekat ta nelitum katdunde. Nelitum Kathar Bura abangke katdunde, nelitum ke dak Socheng si dovet, Socheng pen nang ako non dak Phongrong man vangvet nelitum ke. Lapu-an ke kat nelitum Kathar Bura abangke katdunde. Lapen mat an ke la along Phongrong man along dam pet lo. Dan nelitum Kathar Bura atum abangke katdunde, ha Socheng pen amatsi non dak Rong Arak lo, Phongrong man along nangdun dak lo nelitum abangke. Lasi dak nelitum keklem kedam kadokave abangke ningkanvang ta ningkanther ta nelitum abangke la botor sarpo karkli ta ningkanvang amatsi karkli na, lapen ke la thena arnam ta ningkanvang amatsi karkli na, lapen ke hala ding athe abangke nelitum kurusar bang thomlo, ding athe abangke lake ningkan 20 pen 100 si lake klemlo. Tame Karbi Recho pen neli abangke lake ningkanvang ningkanther si nelitum keklem nangkok. Lasi dak klemlo, pen ladak Rongbong nangdolo. Rongbong nangdo pen non ke Rong Arak thirklong lo. Laso along abangke council pen nangkerappo abangke, la abangke nelitum aphrang la Jayanta Rongpi MP mate Karbi Anglong CEM ta manlo, Karbi Anglong CEM lo MP lo, la ahut si Rongbong, la didok bang phli aphan ke hem nangkimpi pangcheng. Pangchengdet pen aphi abangke ako Congress adin ahut ta, Congress adin ahut ta choro reu de, Congress adin ahut ta la Bayong Tisso abang la dorbar ahem lapen ke la Rito Terang la nangkimpilo. Lapen ke hala Langteng abang Jayanta Rongpi tang iduk nangkimpilo. Lapen ako non abang Tuliram Ronghang akehai adin ahut, la adin ahut ta nangklemlo, labang non Kathar Bura choro ri ta un-e, la Tuliram ke kene Tuliram Ronghang CEM mate hala MP Horen Sing Bey mate choro ri ta un-e, choro vek nangji, latum ta nangklemlo, non nangklempilo, Kathar Bura ahem ta pining nangklempilo, pen la tang tovar. Tovar ta nanghutpilo, lapen ke tovar ta la black, kene pulo ma, power block nangdenpi patang thailo. Non dolang, la tap dolang, drain dolang, la tovar abang ta drain dolang. Lapen ke ladak dorbar ahem ta nangkimpilo. Dorbar ahem mate hala IB hem, IB hem pum ta nangkimpilo. Lapen ke Langteng ta nangsemarpilo, non kar anam Langteng ta nangtiarpilo. Lapen ke Kathar Bura ahem ta nangkimpilo. Lapen ke tovar nangpilo. Lapen ke non pini pini tang punon, kadokave punon, lahai an ta non nangpiponbomlo, lasi non kedobom asorkar aphan ta choro reu ye, ko choro vek nangji. Neli ahin pen pudam abangke lasi. Non klembomlo, pen non keklem nanglang dolang, lapen non kevangji lang ta, non kedobom council atum ta non kevangji an keklem kle an ta klemponbom apo pusi neli ahin pen ke, nelitum marang pharo ahin pen ke neli theponlo. Lasi ako bang klem tang klem vek lang. Ante la pinpo kadore dolang ho? Pinpo kadore kadolang. Pinpo kadore ke nelitum dak Rongbong artu phli pen nelitum kadokave Ronghang artu abangke don 29. Terang abangsi don 30 paisa mati di. Kalang. Lasi muri kedovek nangke don 29. Terang pen 30. Pen ke Rong Recho artu abangke ke adon kedovek nangke don 14. Terang pensi don 15. Lapen ke Rong Kiling artu, Kiling artu abangke lake don 7, dak Terang odet apot, abangke kedovek adon si don 7. Lapen ke Rongpi artu abangke, Rongpi artu abang don 6, ladak Terang ave, ladak kedodet si don 6 do. Mat kadokave pangrum-et abang don 56, nelitum pinbom atum choklim la artu phli choklim nangji pulote. Ta non mat kedo ke, non mat kedo ke nelitum abangke kadokave don 22 avelang non abangke. Ke don 22 pulote 50% ke avedet lang. Avedet lang. Lasi laso kapeplengponji aphan non an don aphai don 56 kapeplengji aphan abangke nelitum ahin pen non mangponbomlo, vangbomlo. Non along along dak api tang na dolo. Pen mane mane aphan bat pia lam ta non kedamji aphan ta non chingkrak dak dolo. Mar atum, lasi nelitum don phoker ahin kapiplengji aphan si nelitum kori ponbom. Lasi la tolong si non council kachari atum ta akhai Tuliram Ronghang nangcherapdunpo pusi ning thip ponlo nelitum la Ronghang Rongbong arat ahin pen ta. Oh. Non amat ke kopilo nanglitum dak kesung kethe nai abang ke? Non amat nelitum ri porong la, non amat dak kesung abang ke dai lo. Nelitum la non kedo-an non korai ni ke non dobomlo, non korai bom ta nelitum la. Sa kat ta nelitum dong pet pela. Lapen ke rang abang dolo non la me arihing. Kachethor me abang ke, me arihing abang ke nelitum longle pin la nelitum ke sita non prabin bena kipi aphan, lapen ke la dak kadokave piromar atum ta don non kedobom don korai ni pala don kiri abang amkua anta nelitum ke old age pension ta non longle lang. Lasi lapu old age pension kapelongji aphan ta non mat council aphan choningri dam pen longte non akhai Tuliram Ronghang ta nangrapdunpo pusi nelitum aram hang kedam lo. Hem ta lo. Hem lo. Ladak lo charli aphan ke kopilo te kematha dam ke? Osomar atum lo charliji adim. Oh, dak lo kacharli abang ke lake ho nelitum dak Ronghang Rongbong kedo ningkan dolo, ningkan do, nelitum Ronghang Rongbong Nisrongkhang LP School pu do. Laso Nisrongkhang LP School along ta non amat ke osomar ta kome komsom, lapen komsom ta school ke non dobom lang, virve lang. Provincialize lo ma, government? Ha? High school provincialize lo ma? School ke government school provincialize ado lake, government school lo lake. Oh, permanent teacher. Permanent lo lake. Oh. Permanent lo lake, non dak master ta vangbom, lapen ke la non la osomar atum ta dobomlo non ke abang ke, osomar ong ta school aphan si dobomlo, lapen ke school abang ke lake government gov binong lo lake. Ante la mame so padet padat laso keso ke-uni kechelang aphan ke na pensi nangtum kerap kechelong? Lake nelitum dak Ronghang Rongbong rong arak along don artu phli apinpo atum keso kachelang, pine Singjam atum along ta so kachelang na abang ke non abang ke dak abang ke nelitum abang ke pulo ma la medical sub center avelang. Avelang sitame non abang ke mane sodet un-edet pusi nelitum Hamren si chelang dambom dambom lang, ta la prapjin pen ladak Ronghang Rongbong rong arak along ta medical sub center nang, medical sub center nangbi asonte pusi. Ba nangbi asonte mane nangbi vek nangpo. Choningri dam te. Oh. Non council charibom akhai Tuliram Ronghang pen nangrap ponpo, lata non prapjin pen nangpiponji pusi ningthe ponlo la medical sub center abang ta. Ante la mo pen ilitum aricho ningduk pen nangningjedunlo. Non ke sar kiki apor si hem ta kacharkok nang. Ladak hem ri kelang hem kakok pen chenglo ason ason keklem kechepaduk, jasemet la goreng avarsai mate la chowkidar pu alam nangningjedun, labang ke kosonsi nangtum mathai? To, lasi non dak Ronghang Rongbong la artu phli along, artu phli along ke non council pen ladak rong adak atovar kapasapha mate kapepan la do aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen banghini nangpi do, la banghini nangpi abang ke dak nelitum thakdak lo, halai inut abang ke hadak school hem pen ha Purong Chor tuan paklem mana, pu school hem pen Purong ha tuan abang ke non hala Ingti Sangho pe paklem nang pusi thakdak lo, thakdak lo. Office ta klem ke klembomlo, nangklem nangklembomlo, nangklembom ta kadokave keklem nangji ateng pen keklem kelang pusi nelitum abang ke dam. Vangve puke, vang vanglo klemlo la, to keklem dam thai di. Vang vanglo, vanglo ta pura duty bin ateng pen kacheklempo abang ke avelang. Pen ke non amat ta laso kavedet ajok neli, non nelitum methang methang amatsi Karbi Recho punon, Kathar Bra punon, mane mane asonat mi punon. Hai atum ta methang methang ta tiku pachesapha, rongbong pachesapha. Non ne dokoklo, tame lake. Kaike latum dak nangklem ke nangklemlo seta klem pachoklim kalilang pajoine pen nelitum abang ke methang methang ta nangcheklem nangkoklo, mar atum ta. Ante la pinpo atum amen, kadokave bang ko-an lone pen amen nangthan-un ta. Pinpo atum amen. Pin amen. Non dobom. Non pin, non kedobom amen ke lahelo, non kedobom, non artu phli along kedobom amen ke, na dak kechengsi lo Karbi Recho, Karbi Recho Ramsing Ronghang, lapen ke nelimen Rupsing Kathar, Kathar Bura, la Ramsing Ronghang ke Karbi Recho lo, Rupsing Kathar ke Kathar Bura lo, lapen ke Mon Pator ke Pator lo, lapen ke Horizon Tisso, lake Borsenot lo. Lapen ke Mon Bey, Mon Bey ke lake Burtemen lo. Lapen Ruby Singh Rongphar, lake Rongphar Senot lo. Lapen ke Seng Rongpi ke Rongpi Pherangke lo. Lapen ke Kathar Riso abang ke lake Longsing Ingti, Longsing Ingti lo. Kathar Riso lo, Kathar Borwa lo, lake Buta Satpar ta Borwa lo. Lapen ke Kiring Leng lake Leng Miji lo. Lapen ke Khanalong ke la Khanalong ke lake, pu hako pen langnam pulote Khanalong pu abang ke, nane jiro bethe, la Harkokang adin, hur Harkokang sodet ahut, motor mane lahai keso ke apot lak tha nam tha, pu tha nam tha long pu mati Khanalong pu non ta pu ta bi pon kok lo. Kok lo la itum Ronghang. Amen. Amen. La-an cholo, abang ke Rong Achor tu abang ke, Rong tu abang ke, non na, Rong Chor ta, aphan ke bantap pidam lo, ta bang vela, non in charge kedo bom abang ke non ke Chandra Singh Ingti, Rong Achor Kathar, lasi non, Rong Achor le dok in charge en bom lo. Lapen laso adunthu abang ke Tamsing Hanse, lake Hanse Pherangke. Lapen laso adunthu abang ke Hemari Terang, lake Terang Senot lo. Lapen ke Sikari Tokbi, lake Tokbi Senot. Lapen ke ako Sing Terang, lake Phura Senot. Lapen ke Sikari Kro, lake Kro Miji. Lake Rong Achor tu lo. Lapen ke Ronghang, kene, Kiling Artu abang ke, Kiling Artu abang ke non, Kiling Lindok ta kimi lang, non atumi hete rakom chopun chachupik lang lang, sitame Kiling Lindok ke Sing Timung, lake Kiling Lindok lo. Lapen ta adunthu abang ke Borsing Timung, lake Timung Miji lo. Lapen ke to adunthu abang ke ako Semton Kramsa, lake Kramsa Burtemen lo. Lapen to adunthu abang ke Sarpo Bey, lake Bey Senot lo. Lalo, la-an katu thaman choklo, lapen ke Rongpi Artu dolang, Rongpi Artu abang ke la abang ke kadokave don throk kepleng nangji apor abang ke non ke asenot amiji abang non chelong tong thekthe lang, amat non abang ke Alin Dokpo, Alin Dokpo, Rongpi Lindok, Seng Rongpi, idon vet lang non abang ke, idon vet si duchotlo non abang ke, lake asenot miji chelong thekthe lang, abang ke, bom abang ke lake, Seng Rongpi, Rongpi Lindok, idon. Ante la Nijang anatthu lang ma, ha Nihang anat pen ta do ma? Nihang non ma ke pu hala Nihang pen ke non ke avelang, seta chikrong det ta heno ne, neli Kathar Bura abang ke neli abang ke aphrang ke neli dak Amlong si do, amatsi 2000 aningkan abang si. Diphu, Diphu hem ri, mana neli Kathar Bura rak, banta kan teng ta neli ha, Diphu Rongmili along si neli banta denglo. Hadak kan si non neli Kathar Bura nangdun bat. Ha, bek pen ke dak monit pusitame non abang ke ha Nihang pen ke bang man det lo, man neli. Ha, si nangdun aton lo, non. Amat la-an pen lang bom Nihang anatthu pen dak, pomar na, anatthu phli lo nangkethedun ke, neli nun, vet lang non Kathar Bura nun vet lang. Hapu pen bipotsi aning hang mang vang avedet lo. Ha lapu pen abang ke, lamle ke hang, ke hang nam lo, ke hang nam pen amat ke, itum ke tong thekthelang pupo tejo, amat ke la tebok ke lapu, chiri thu bom, amat senon abang ke la thu bom lo, amat ke. Dak pen bor-ilo ma, dak hot kadokave pinam pen. Dak pen ke nelitum ke bor-i-olo. Non bor-i-olo pen non hapu Nihang anu ta habe ke bi-ang pen nelitum plan en, mane nelitum plan en lo. Plan en lo, non ta habe ke bi-ang pu aphansi pulo, ta chingvai bom pen non tep tela. Lapuson lo ne labang mo tep ne tep telo ne pu thekthedet lo. Non mane nelitum ta bidam, bidamji pu abang nelitum ta akemang ne dolo. Ante, ilitum Karbi Anglong Live kelang, jasemet non ove kimi atum aphan, ilitum ladak Ronghang Rongbong pen nanglitum kopisi message pi ingtung? Non chikirla bom apirthe along ilitum Sixth Schedule ajakong aphuthak, lapen ilitum akhei kosonsi pareng teng nangji ma, lahai aphuthak non jasemet ove kimi aphan pilo pu ingtung? Oh, nelitum Ronghang Rongbong rong arak atum phli apinpo atum kepu ingtung abang lahai lo. Non ove kimi atum seta non lahai Arleng Atar akam, bata Arleng Atar pinpo kedun kangtung, habe kedun kangtung. Lason abang ke non ove kimi seta nangklem nangpo apotsi nelitum kan ke akemang dolo. Jongsi nangklemdunde pulote mo non kedo bom ave atum abang chevoi anam chohang lam li mo, chilo do pulote klem abang avedaji. Lasi non lahai ove kimi atum ta lahai nanglang nangpo nangchari nangpo apotsi nelitum kemang ponbomlo, lapen pen anam amei meeting along ta nelitum than ponbom, ako hang ta hang ponbomlo lahai nangpacheli ri non ove kimi atum aphan ta. To akemang abang nelitum ahin pen kedo lo. Ahoklo, penang an ilitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan ilitum dak Ronghang Rongbong ahin pen, dak Karbi Recho lapen dak Pinpo atum pen penang an alamo, ilitum Sixth Schedule ajakong pen chenglo ilitum aron atang ilitum Ronghang Rongbong kosonsi, ha kecheng pen kejut, kejut pen kecheng labangso lun lam temo pen chenglo, alanglitum kosonsi ladak rengdok rengni pen alanglitum, labangso keklem pon ma kedam pen chenglok pirthe kalo kosonsi alanglitum kecheparengteng ma, arnivang kosonsi alanglitum kechesong ma, lahai hui aputhak sitame ilitum aphan klardak pen nangpachinidunlo. Lasi ilitum Karbi jasemet aron ban atum keklem pon nangji, dopiklang lapen jasemet ove kimi atum lahai jongsi charli ponpe pulote mo isi apor ahut ke ilitum, hako aron ban atum kevirji angring thetang. Lasi ilitum ladak Ronghang Rongbong labangso ahavar along ilitum kevang kenangsot jasemet ove kimi atum dak vang pen alanglitum ason ason charli long ponpo, ilitum Karbi Recho kosonsi, dak kedo kethak ma, lapen ilitum Karbi kurpho kosonsi, cheparengteng ma, ilitum lahai hui alam aputhak ilitum kachini kenangsot. Lasi penang an alanglitum nelitum aphan Karbi Anglong Live channel aphan apor nangchipidun thek pen alanglitum aphan nelitum suri suri kardom pajirsi, non marke Denrong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.